Nyob zoo nej cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, tag nrho tsoom hlob tsoom phooj ywg, tsoom nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus yom. Kuv yuav los tham txog tseeb kev xov xwm na, rau peb sawv daws tau paub tau pom na, rau qhov tias ob peb hnub no mas kuj kub ntxhov tas zog yom. Tab sis kuv yuav los tham me me hais txog ntawm kuv tus kheej tso na. Kuv hais rau peb niam cov txiv cov phooj cov ywg hais tias ob peb hnub no tau nej tsis pom kuv los thaij khiv rau nej saib lawm los vim yog hais tias, thiab los qhauj kuv cov tshuaj thiab los thaij qaib rau nej saib lawm los vim yog kuv tus me nyuam tseem tsis tau zoo ces kuv tseem coj kuv tus me nyuam coj mus kho tas zog na. Ces nim no tseem tsis tau zoo ces kuv thiaj tsis los thaij nim no tej uas nim no qaib los yog tias kuv thiaj tsis los thaij ub thaij no rau nej pom lawm, tab sis mas txawm li cas los txawj mob yeej txawj zoo na, mam li kho tau thiaj li qhov kho tau na cov phooj cov ywg. Yog hais tias cas pes yog hais tias tsis zoo los kawg txoj hmoo yom, es mam li nrhiav dua lwm txoj kev pab na. Kab mob kev nkeeg, tab sis mas tam sim no kuv yuav hais txog tsib yam xov xwm uas nim no uas txaus ntshai tshaj plaws na. Ces peb sawv daws mloog ua ke yom. Qhov thib ib ntawm no yog kev sib tua na, kev sib tua nyob rau nim no Amelikas thiab nim no Israel los mus rau Iran lawm yom. Qhov thib ob ntawm no yog nqi nim no Hmoob Thaib raug lej na, mas nrov tiag tiag na. Qhov thib peb ntawm no yog hais txog ntawm qhov roj na, roj tsheb na yom, roj tsheb thiab fais fab uas nim no xov tooj na, fab xov tooj yom. Ho qhov thib plaub ntawm no ces hais txog txoj kev uas ntse na, txoj kev ntse ces yuav ua rau tib neeg tuag tag yom. Ces qhov thib tsib ntawm no ces kuv yuav hais txog tias, qhov no mas yog kuv hais xab phob ntawm ntiag tug ntawm kuv na hais tias Tswv Ntuj yuav lim tib neeg na, Tswv Ntuj yuav lim tib neeg ces nws thiaj li muaj tej tshwm sim no na, mas nej mloog kuv tham os. Qhov kev thib ib ntawm no yog kev sib tua nyob rau teb chaws Amelikas thiab teb chaws Israel nkawd sib koom tua Iran ntawd. Ces yeej vim yog Iran no nws tau ua ib co plas mas nus yog tias ua ib co uas lab npawj no yom, ua ib co lab npawj ces yuav tham lais tib neeg txoj sia ces yog tias cov ntawd tawg tuaj mus ces yuav ua rau niam txiv leej me pej xeem sawv daws hnov tus pa ntawd tuaj xwb ces sawv daws tuag tag na. Ces Amelikas thiab Israel thiaj tua na, thiaj tua ces tam sim no tus nom Israel no thiaj tuag lawm yom, tab sis mas Amelikas twb tua los nim no cov nom los thab npas no twb tuag los lawm peb leeg los. Ces Amelikas tseem hawv qees tias tseem tshuav leej twg thiab tsis txaus siab no yom rau Amelikas na, ces Amelikas tseem tua ntxiv na ces tom ntej no yog tias tseem tshuav nim no uas tseem tshuav yog Suav na, Kaus Lim Nws na, ces tseem tshuav yog uas Lav Xias na. Ces seb tom ntej no lawv sib nraus sib tua li cas ces peb tsis paub tsi ces peb nyob mloog qhauj xwb yom. Qhov thib ob ntawm no yog qhov Hmoob Thaib raug lej nyob rau teb chaws tim Thaib, tim Tsheej Lais tid mas tau 60 lab npaj na, 60 lab npaj ntau tshaj plaws na cov phooj ywg. Nej puas xav li kuv thiab? Thiab qhov peb raug lej me me aiv, peb yuav ib phav ob phav peb yuav 10 phav xwb ces peb raug ces peb raug me me xwb na. Yog peb yuav tau yuav lej mas peb yuav kom ntau ntau na, peb yuav kom ib tug ib xees kiag los yog ib tug 1 lab kiag na yom. Ces peb raug ces peb thiaj laib ntau ntau li lawm na. Yog tias peb yuav me me aiv ib tug li plaub tsib phav tsib rau phav xwb ces peb txhob yuav na. Peb yuav ces peb raug ces tsis tsim nyog lub koob lub npe peb raug lej na yom. Ces peb txhob yuav, vam thiab cia siab tias kuv yeej xav tias tom ntej mus na yom, peb teb chaws Nplog no mas ib tug poj Nplog twb raug yog 16 twb os, ho ib tug Hmoob nyob pem Xeev Khuam twb raug yog 16 twb na. Kuv xav tias ib tug toj pais tej mam yog kuv ntag na yom. Yog tias leej twg muaj siab tiag yuav tiag yeej raug tiag na, tus tsis raug los txhob chim na. Mas tau yuav mas yuav kom ntau ntau lawm, yuav ntau lab xwb. Yuav ib tug li, cov lej uas rau tus mas yam tsawg kawg nkaus mas twb yog ib tug 10 phav na. Ho lej peb tug los ob tug mas txhob yuav na, yuav los lawv nyiaj tsawg tsawg xwb. koj yuav ib tug ib xeem los laib me me aiv xwb tsis koob qab koj raug na yom. Nqe thib peb ntawm no ces yog qhov roj na. Tam sim no ces teb chaws Iran no nws raug tua li no ces lawv cov nom tuag tag ces lawv chim siab ces lawv tsis xa roj tuaj rau cov neeg uas txawv teb chaws nyob li cov teb chaws ze no na yom. Ces peb teb chaws Nplog ces tam sim no ces sib txeeb roj xwb. Peb teb chaws Nplog ces sib txeeb roj ces nqa cov taub yees mus, nim no cov kab tuv thiab cov thaam, nim no ua ub thaam no ces lawv coj mus rau roj xwb ces lawv kuj hais tias Thaib yuav xa roj tuaj pub rau peb cov kwv tij nyob tim teb chaws Nplog los siv kom txhob me siab no tab sis mas yeej me siab kawg lawm. Kuv ces yeej npaj tau ob peb thawv cia thiab yom. Ob peb thawv cia thiab mas ntshai kawg nkaus. Nrog rau cov nim no peb cov pem phab xov tooj no, yog hais tias ib hnub twg na, yog ib hnub twg nim no uas Suav thiab Meskas lawv thiab Lavxias lawv sib tua kiag ces peb cov xov tooj no ces peb yuav ua siv tsis laib na, lawv yuav muab cov xam nyas no txiav ces peb yuav tsis sib pom na. Mas nej leej twg yuav ua content mas kav tsij ua tsuag tsuag lawm, tsis ua tsuag tsuag ib pliag yog tias Suav thiab Meskas lawv sib tua ces peb yuav thaij, peb yuav tsis pom txawv teb chaws na. Ces leej twg yuav ua xab nees nam li cas los kav tsij ua, leej twg yuav thaij content li cas los kav tsij thaij lawm. Qhov no mas los ntawm cov tub xov xwm no yom. Qhov thib plaub ntawm no mas yog qhov kuv tias cov neeg ntse no yom. Cov neeg ntse yuav tuag tag no mas vim yog tias cov neeg ntse no mas lawv los ua cov a vus nus khias no ces lawv yuav muab lawv cov uas peb cov neeg no pej xeem no ces peb yuav tuag nyob cov neeg ntse no na. Vim lawv yuav muab riam muab phom thiab lawv yuav xuas nyoob hoom tuaj tua rau ub rau no ces nim no yuav cov pa nim no uas hluav taws na yom, cov pa hluav taws cov pa nim no nom tswv no na tsw tuaj txog peb ces peb nim no muaj mob muaj nkeeg na ces plawv ceev ceev hauv siab ces nim no ua tsis taus pa na cov phooj cov ywg mas. Hais kiag tias yog leej twg muaj yeeb na yom, cov yeeb cov laus thaum ub cov laus cog na, npaj lawm, npaj ib leeg ob peb txiaj yeeb lawm, tau muab hlawv hnia lawm, es thiaj li kev rau cov nim no uas a vus nus khias no na. Cov laus thaum ub mas lawv yeej hais li ntawd yom. Cov laus thaum ub ces sib ntaus sib tua ces lawv haus yeeb cawm txoj sia xwb lawv thiaj li quav yeeb tag na. Mas peb yuav tau npaj cia tej thaum peb thiaj tau nim no hlawv na yom, hlawv kom tsw rau hauv yus lub vaj lub tsev, lub caij ntuj qhib tshiab tag, mas yuav muaj cov huab cua mos txwv no tuaj mus mas ib vas thiv twg los yog ob hnub peb hnub twg mas koj yuav muab hlawv ib lwm rau koj lub tsev, mas kom koj cov poj niam me nyuam lawv tau hnia cov no mus kev khais li cov uas nim no phab nyaj nyob hauv lub tsev no yom. Thiab los tej zaub peb noj noj ces tej tab laj los nws raug xas kis mis tas li lawm, mas peb noj mas peb tau muab tsaug kom zoo na cov phooj ywg lawm. Ho nqe thib tsib ntawm no mas hais kiag tias nej puas ntseeg tias tseem muaj Tswv Ntuj? Yog nej ntseeg tias tseem muaj Tswv Ntuj no mas kuv nej, Tswv Ntuj yog tus los lim na, vim Tswv Ntuj yuav lim cov neeg uas siab phem siab tsis ncaj na. Tswv Ntuj yuav muab lim kom tuag kom tag mus na, rau qhov tias tam sim no tib neeg no ua txoj kev phem kev tsis zoo no liam dhau lawm, rau qhov tias cov neeg khub noj khub haus mas yog tib co uas nom ua li lim hiam ntawd xwb na yom. Ces lawv yuav muab cov ib txhia nom li lim hiam ntawd, lub ntuj yuav muab kom lawv sib ntaus sib tua kom ib txhia nom nim no li lim hiam tuag mus kom tag na. Ces nim no tib neeg mam li rov qab sawv tshiab tuaj mus na. Rau qhov tias lub tej teb chaws tim tej tid ces cov neeg ntse ces tuag pawg lug xwb na. Kuv nej na mas sawv daws yuav tau coj kom ncaj coj kom zoo na, coj kom ncaj coj kom zoo. Tom ntej no mus mas kuv hais rau nej tias sawv daws tau coj kom zoo os. Leej twg coj tsis zoo ces tej huab cua no los raug yus xwb los yus txoj sia yuav tu na, kuv hais rau nej na. Mas leej twg yog tau ua tej yam tsis zoo lawm no los ho mus txhos xyab nraum zoov, txhos xyab nraum zoov no yom, thaum ib tag hmo yog tias thaum koj nyob koj ib leeg na, ua yam twg txhaum ces yuav tau thov lawm, tau thov lub ntuj lawm, kom lub ntuj zam txim pub txhob ua txhaum ntxiv lawm. Ob hnub cov pa huab pa cua no los mus mas nim no thiaj tsis raug yus, txawm raug yus los yus txoj sia thiaj tsis tu lawm. Mas kuv hais no rau peb cov phooj ywg xwb, vim hais tias nej puas ntseeg? Kuv ntseeg na, rau qhov tias kuv hais rau nej, kuv yog tus pom kiag ntawm Vajtswv lub qhov muag lawm hais tias Tswv Ntuj no nws yeej muaj tiag tiag lawm, nws twb tshwm sim los kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag lawm, kuv thiaj li ua ntawm no hais no rau nej na. Mas tsis yog hais tias kuv lam hais os, yav tas los mas ntawm no tej mam nej xav tias kuv lam hais tab sis mas tam sim no kuv hais tiag tiag lawm, ces tej mam Tswv Ntuj no los lim tib neeg xwb lawm. Es sawv daws coj kom zoo zoo na yom, yog sawv daws coj tsis zoo mas tom ntej no mus mas tej mam yuav tshwm sim tej yam tsis zoo na cov phooj ywg na. Mas kuv ntsib peb no xwb, tham ntau los ib tsam nej ho hais tias kuv xiam hlwb thiab yom. Es sib ntsib dua.